Baba. Oh, who be that idiot? I know say na you. Now I wan sleep. Well, hungry wey dey wire me, I wan sleep. Forget the hungry wey dey wire me. You come be now where I dey hungry. Where I dey sleep dey. Papa, no be that one I come. Papa, wetin I come be say I dey hungry. You dey hungry? Yeah. Where you come wake me? Where they wan share food give me. Now you come wake me. Eh? You wan chop for dream? Uh-uh. I go chop you. You dey hungry, abi? Papa, wetin be this? Na money na. Go find something eat. Daddy, dem no collect this money again now. No collect. Wetin be this? Na money na. Daddy, you see, dem no collect this money. Me myself, I don stand for bank tire now. Eh, bring am. You know, I don stand for dream. Tire, as I dey see like this. For line. For dream side dream. Dream no be say na play o. Naija people dey there. Africa dey there. Where Africa dey there? This obodo Jaja, you know am, you know them. They dey there. Egypt, they dey there. Those country, those different different countries, they dey there. Eh, Daddy, wetin that one come mean now? This thing I talk. As I dey, they dey share the food one by one, country by country, country by country. See, na Nigeria dey back. Fast. Na Nigeria dey there. That is me. Hungry go beat Nigeria be that o. Bam. Exactly. Go find something to chop. No problem. Go dey inside. Wait, make your brothers come. Huh? We eat together. You get delicious food wey Nigeria dey chop now. If you see am, go for. Food dey inside house. No worry, relax. Your brothers go come now. Yeah. Eh, try me say me person dey wait for brothers. Eh? Brothers, brothers. Comot leg, jare. Person dey hungry. Come carry leg. Comot leg, comot your leg. Ah. Hey, look me. Go my time. Ah, wetin? Okay. Oh, I don comot leg. I don comot leg for you. I dey hungry. Oh, you also dey hungry? Na so na I be. I no be hungry. Okay. Sorry. Me, I never see anything chop since morning. As hungry dey wire you, na so e dey wire me. Me, I dey hungry o. I dey hungry seriously. I dey hungry o. Eh, don't worry, don't worry. Food dey inside house. Relax, una relax. Wait, wait, this dog. Carry that food come, carry am come. Carry am come. Make I shift small now. Relax. Daddy, daddy. Haba. I think, wait now. I think don chop your own now. Yeah. You can go now. You can go. Eh, wait, wait, no fast now. Wait, make we guess. Which one come be all this one? Na person dey hungry now. Wait, jare. Which one be guess, guess? Talk. Wetin daddy go cook more than rice? Daddy know something more than rice. Come on here, girl. You think say you dey wise? This thing na fried rice na im go be. Oya, open am. Oh, daddy, carry your own spoon now. Me sef, I dey guess that thing. Daddy, carry your own spoon now. E be like say chicken dey inside this thing as I dey. See, that, daddy no wan carry him spoon now. Carry am, carry am. Oya, open am. Open am. Open am. Open am now. Hey! Ha! No be carry with garri be this. If you ask me, go and go. Daddy, wetin be this now? Na food. Hi. Na food. No be carry with garri be this. Ask me, if you ask me, go and go ask. Abeg, una wan chop, una shift. Hi. Hi. Buhari don Say guy, bring water. Come, give me. I don't know this. You dey complain now. Fried rice. Uh-huh. I don chop my rice wey dey cook now. Nana, na voters card. Una see monkey, go watch am. See mosquito, go watch am. You cameraman, if you like, carry your voters card. If you see mosquito, go watch am. As e dey like this, this food wey dey here, we dey flop together, dey chop am. Yeah? You cameraman, you be the camera house. See 1,000 wey I carry for hand. Continue. Spend am. See am. Na garri we dey chop. This guy never bring water. Bring water come. Yeah? Oko, you dey house? Okay, Oko, I dey o. Na which kind food be this one? Na food. Huh? Na food. You meet us well o. Thank you. All for food. For garri. Good. Na here, na here. No be only garri, palm dey there. This one. God, I know say food full your house. Idiot. Idiot. Why Buhari come dey suffer Nigeria like this? Thank you. See, I carry money reach where I go buy something. Then bring for right now. Huh, that is right. That is right. You, so if you like, go vote for mosquito. I don tell them. Or if you see monkey, go vote for am. See you, video, Mr. Video. Tell am. Wey video us as you dey video, if you like, go vote for mosquito or monkey. See, next upper year, 4 years later, you go still come back, come video. Especially you, this man. I know say you like food. Wetin you see, you chop. Eh? No be like that na. No, no be like that. I no talk bad na. See this idiot. I say make stop that nonsense for here. Just pack am, you don. Why you want to pack am? My pikin never chop. Na dey here dey cry. Yeah, yeah, yeah. No, no, no.